ต่อพรังซีนิลิจิตันพังจูจูติเพรสเซนซ์หินเป็นนังลิตุมานิว่างนิลิจิเนอร์ลองนักกำลังดุนเวลอากอร์ตีละเป็นอังเจียละเป็นไปโปพรุนตุพันสามีนิลินิงกลองเป็นนังลิตุมาพานการดอมนังจิปิโลการดอมละเป็นako hinia bang ke labang sola marjan puthot ni li salam pon tholo la pen labang so a video ni li ka salam pon abang ke nangli tum jong si kelang pen athon ke rodo la pen misen alam si ke than pulong te nangli tum anu ka prek jir pijir po tum phan sita me la pen nang tum che phojeru phan sita me labang so ni li channel a chatai pen ke wan alam the anu ka prek phan sita me nangli tum Cheser tha la pen hinia bang ke la bang so video nali tum jong si kelang nila akorti la pen angjio la pen pai po purun tami chuning ri lo nali tum la bang so video nali tum subscribe nang pitha la pen like comment ta nang pitha la pen anu ka pre ka phal tame nali tum la bang so video nali tum pitha jong se nali tum jong si la bang so video subscribe tang lo lapung te ni channel pen ki pi bom a video alam marjan an tanang itu mako nang thekam thulong bom po la pen ni lipini la bangso a video ni lika kasalam pon la pen alik tuma a thengno la bangso chatai kewan alam the bangalan lo la sinon alom adak karbiang long tumat council team karbiang long tum 60 dura putha kalam do thek the sang thek the amek yang thek the la pen la tum social media long non na 60 dura putha kalam se lang tum kacharli kachethan kachimum media kachipi social media long alang tum papleng thoplo monta ni leke pudama bangke la ke mang hudam meme asi aprang ke APHRC sarjai kathar la pen labang so APHRC long ke jalin sara tum aphan ke ala tum ke kang nek choy tum lo ha tum hanyong se theklok lo pulong te gari pen le ke dam la pen ke wang theklok no ja ho 60 dora tum yo 60 dora party ja ho 60 dora tum ke wang le lu ko pusi hala tum ki pu an ke ing nek po sila tum pulo je 60 dur tang kok le ku pc 60 dur ke hang na lang ma pu sila tum ke kai ta ki pu la pen sarjai ka thara phan alang lila karibeng lo to ko nu tuma phan 60 dur lam the ke than la hai hot sami alang le tum bang ke than ta pu si pu sila hai lam ke la tum ke kang thok tang alam ang the sai se le kang thok tang alam sai se le la ke hi ji malam sai se le la ke alang tum kang thok tang the le sita mang humi mi nona bang ke kopia potong kimi ke thek dam lo ne kopia potong aso 60 dur kimi ke thek long ne lang tum tang nona bang ke awareness ke do kachi than chi mu mamai la pen panel dikason la hai sila tum ke kibi nona bang ke alang tum 60 dur ke alia vi sipu la pen 60 dur ke do tang ke 60 dur ke la ke chirinang ne lo tang ho e choton dor de ta ho chiki dor de ta ho sipu nona bang ke 60 dur awareness lok si ke do 60 dur alam lok si ke chali thu aprang ke la tum ke la 60 dur alam ke la ke an no ta chiwar velo la pen puri hilo nono bang ke akitab ka chin nam gugoralong sart po kacharli kachethan nono bang ke la son se la ta klem thunang ko si kang thok tang thi si ka chi joy lo hijim tang a hor mu se ko ka chi hum thu lo a hok lo 60 dur ke aprang ta me pen ke du tang lo nang thik pi lo je 1947 aning kansi BR America tum alangli hoi pensi bang troxi a tim bonai si
alang litum ladak India constitution along tok lo asi karbiara tum phansta me mikil hill po ala tum phanta tok panong pilo asi pini karbiang long dipho long si alang tum ladak lahaya a meeting ki dojia phansta me lapen lahaya akideng ponji lapen akirim thujia phansta me nang pilo asi karbiang long tum council koson si kacare panjil pen koson si ka bonai ponji koson si ka velang ding ke pabat ponji koson si aja kong ka via dim banda aja kong e pathe thujia phan ke 60 dora ke tap si nang tok pilo ya so puthak alam ko aning kan pe ni sita me labang so lama pakta non sarjai ka thara son thana bang abi badu ke thekeri dulusta cmem dulusita me mp mla sida dulusta me council ko ani chari sita me non sarjai ka thara son thaksi kar biang rong arat ke do kiduk ke la katuma phan kachini ne lang tuma phan an ke than ke sarjai ka thar ason thot ke thana bang galang non la aphrc sarjai ka thar alangli karbiang long ra tuma ang nu labang so aketap pul pidak lo labang so pul pidak si aron alam than lo sila bang so ke than bom husita me non team karbiang long turabang hang pen cheng lok adu betum ke la ke hijim lo so lam ke kar juji phana dorkar ave ka chali ye phana dorkar ave la pen la hai ke tap ke choton dorde pusi alang tu ke putang lo pumasi puno na bangke sarjai ka thaka duk ve than lo pachini lo hek pidak lo inpu pidak lo me sen putong ama thalo ne na manga thu thu pa nono bangke la sarjai ka thake than ke chipa duk ke than ke pak klar la pen kapak klang alam an ke alang tum chikrong et nono bangke alang tum hanro a hok siksedur ke than theka tum pu ha men tu pe ne non autonomous council along bidisa lo Elvin Teron alang ke advisor lo na se alang le phansi non alang li non le na klang bong akar bigali lo non le nanga do boma alang li non le kar biang lo nang kar lukrak mate nanga lukchok bang kali lo a pram man alang li ke non sa ruan lo alang li ke kar biang long si do lo la pen la dak autonomous council long sa me lang le chari dun lo di chari dun lo te hala su hut pele tha noi mati di hasu hut pen ta tha noi mati di paklang noi mati di six dura long ke toka la pulo amuka paragraph 27 along la pusi ke tok lo paragraph 20 long la pusi ke tok lo la pusi jakong ke dolo la pusi jakong ke pilo la puson council long jakong dopo la pusi ilitum ladak 6 dura long abangke ilitum ke pabat pon me pakom he gadim ta ko pathe pon thu me la pen karbiara tunga phaga la 6 dura long hanlo ilituma an phu ilituma an phu ahan phu lo ilituma sok puru lo buke alang le thana ye pulu no la sarja ka thara lang li ke than kapaklar tang adim se lang tu ma ke khachi jog du lang tha kar bang long rat ke do tum an pini sarja ka thar alang li kar biarat ili tuma phan ke dukalak tuma phan ke chini ne tuma phan ile tum aphan napaklang era phisala tum ke bhari awareness ke do thu bhari six dur alam ke than thu amoka paragraph 27 along kupima ning hala tum ta kiri ya kitab ke nam google along ke lang hala tum ta pini chon pro chon jam lo di matha tha aprang la tum ke la hai alam ke charli ye phat ning da matha the ke than je phat ning da matha the ko be polo ma pote star jai ka thar na bang solam putha kar biarat ma phan ili tum be the phan i than lo i pa chini lo an ke non kar biarat tum ka chini lo ame thanga vote of phan a dor ji chini lo ame thanga a phan a jor ji chini lo ame thanga ili tum long le mi thanga long le phan a dor ji chini lo chinghon thek lo BDP jakong pilo ka chini jakong pilo anke nono bangke ilitum
BJP tungka pere duk abang ke non MP kedam tang MP election a hot constituency cap APHRC tum ke hai dia poster tum therek job nilga chingda bang ke athi tangka pen tawe ke plang o tum ta kali APHRC tum along ke do tum an ke ahem nilipen chenglok ta me duk wak sai se sitame democracy roda teng pena jok si mithang kar biar rada phan along le ador ka chichini na tum an la pen ka chisong pu ka chichini tum ana bangke non constituency cap APHRC phan pahai det la an ke la tum seta me nona bangke head la pukali lo komarli po bang sila tum bangke nona bangke alang tum se dora lam ke than se do ha men tu pe ne ningjeng tung te bang ta se do lam ningje lo ha men tu pe ne se do ke tap ke aning a pok ta matha the akitap ka chini ne ma do la tu ma bang ta don ke tap kiri do na ke tap ke nam dum the rak bang wi ma nilipu da bang ke la kar beng long tu ma konsil BJP tu ma long ke dobam atum an ko bisina tum ke odum tu hailo ma pranik hijin tang aprani ke kang nik choi tang atum sinona bang ke aku sik dora lam ke tham hala bidisar pulo Elvin Teron ta ha men tu pe ne ta menon sa rulo lang li sita me karbia khaya phanga ching hon po bang lo sita me apra men joi se tham the de lon te aprang ben joi se ente la haya akitab purpi pe de lon te karbia ra tuma pha non sarja ka thar kipur hut la penge than hosi nali tumke ekdom cherai dundia je phasi kam beklem udalo te maino pen burega tumulubo ta so 60 duro lambang ke non het pen kalilu ha 1947 aning kan pensi BR America tumke tok lo সংবিধান aro langa tok pi lage ire tum kar biara tum aphan mekil hill po pada India constitution long seketok pon ala tunang tok PL tum khai so phansta minang tok PL te hala 1947 saning kan pen non 1960 62 65 la hai putha alom anseta me dolu mati la soketap ke ande ko people sa so pen ke tok tang alam ka paklang ta ma ke than the man non sar jai ka thar alang li kal biara tu bang no pur pida ka hot sinang tum la pur pida khon ta nang tu ke mang hudun la non constituency cap APHRC tum hai det an si nang mek ke prang du nang tum ke an si kal biara tu ma phan 6 dora lam ke than la bang so 6 dora lam ke than ta ki sumadem ki chok pa dolo ki chok chi da do athi non nang tum da ka charli lang mati non si 6 dora ketap ki pur lang mati hala Elvin Teron bang ta kalili kalang lang than thulang ta along bang chok da lo bang chok chi da dulu along bang 6 dur choton dor di putaning je det along bang 6 dur ja kong avite paba thume puta pudet lake itum ke choton dor di se MOS MOU ta ke tok lo puta pudet ha ja ke la longle ta itum pakom me tang ho habang phanjor me tang ho la puson da ningi tap ningi pupre kali pute governor pen ba ning hang pute longlita ba nang plak pom dak ta thek tang ho stala pukale den mati Pasiedak paragraph 27 along se tame nonga solambo aputhak sinona bangke prung sai lo paragraph 20 lo alam si nonge prung sai lo onon sin dong anon sang tum tim kar beng long turam hang pen cheng lok tim kar beng long tum non BJP long sarkar ke du bom tum non se nang tum paragraph 27 along alam ta ka chini la non se paragraph 20 alam ta nang tum non se ka chini la nitum kar beng long arat ke do an tum ke chini lab lo nitum ke nang tum ke non 2024 non da MP election ba de non la APHRC tum constituency cap nang hai de hosi nang tum ke kitab ka chiri seksidor ke tab kiri kipur ke nam gogolong stami ke la nitum ke kar beng long arat ke do tum an non la constituency cap long ke hai atum an ke kachidi tang lo
aku non ta rem ji la nang li tum la kar biang long phan ke nang li tum jong si non son thak tem tap tap lem phudet puti non ta pgr visa la long li long stamin nang li tum hard court pen order ave pulu turam long ha nang li mitha ma si hadak pgr visa la long khirunia long phelang pe long nang li meeting dam on hut nang li se che chakang amati la ke claim kredu pgr visa long le stamin la ke nang li eviction thek thelo aku high court pen iligera kam ke ni tumma consider claim mun e putana li pudia loke bang hala doning kora pli doning kora hinia tum si bang ke me high court pen bang case pidam det bang chewan det tada ke long li pukok langda mo nona bang ke kar biang lora du tum tame thek theka tum turam long hang along le high court along ni tum da khiti claim ji pura case pidam chogoi turam long halong le ta sai chuti kinoi kar biang lora tum thek theka tum claim tha high court along nang le tum case da nam du noi la punang nak lo non bang nang dudun halowa tum itum kar biang long nang dudun a bihari tum si bang ni tum ta kar biang long le claim ji siksadura along le long pilong le pu seta me claim ji pu si bang ha high court along si bang ke case pidam de non ke pulong lo de lo ke ta si turam long halong le ta tum khiti claim ni lu jong se alam do plong te alang puta do vek setame claim long pura hadak high court long case pidam de along le cherai da long a hem halo wa ke du nam munisi long le ka cherai pi therak me mela en ke hala halam ke claim klisi nona bang ke siksadur lo a ke tap chali rong lo siksadur ke tap si lang rong lo ke thek thia polo non si paragraph 27 da ke thek la paragraph 20 ta non si ke thek la non si siksadur ke tap ke prang ke ja ho siksadur ke bang atum siksadur a party ho po e pechar si to ba phan ke uso thi isi pangrum o jai ka thadong ge dun tum an ke aphu ka ve tum id ka ve tum sai se id ka ve tum hai se sonte non constituency cap ke hai de ja polo non hai det ke id ka ve tum hai se se ke pangrum re ke ove ki mi tuma phu phang nu la pu phang nu ni lo ke phang nu lo ke pang chu thu lo kar biang long utun mar consider tim kar biang long to non sa me ke prang lang non se 62 ke tap a prang mela son than son te koma sin te anu ka pre lang ke thanalam kar ju lang mati nale tum yong se elvin teron tala anake thek ra pute a prang pen nang tha no a prang pen kar biang long ra tuma phan pa chi non a phi ke char dak do red non a phi ke paklan do re ke vorek ben mai no to mo lo nang chi ni lo lang tuma ke thek ke re ki ta si kar biang long ra ke do tum anta la basolam bang ke hili dunain alang tunggu pilo non nga chipinda kara ji alang tunggu pilo non awareness ke dore ji aprang pe nang tha nule non kar biang lo to mar kon se aja kong pavidet a hok pavidet mati di yeson bagasa kuri hang te ha guhati dam nai chukadar ar pule ai ta ha guhati dam nai ta son thai se mati non tala APHRC tum opposition tum kang tang kringa jok ke upusra jok si kisumana kang we dak ki claim cho non lai pjar ver ke non puta un ide loge lage APHRC tum hai hitti ke lage eviction elo non ta MP yong si hai det posonte kar biang logra tum ta pa hai det posonte non la PGR VR long leta thali phiji lage cheng phiji ako mo APHRC hai det pote munang lang oi kar berat do tum nangli tum yong si la PGR VR long le ke be ke che tum la pen hala sa the phang cho long leta karbi mitha tum si chelong vek nang ji la pen bang khai phan pek pi pute regional party phan pahai no non congress phalang tum pahai ji butame chi sik sitame congress tum ta ke dam tang PGR vela along le long tame eviction long le pu si log pi dam no kelata non BJP tum ong claim play ong lage la ke regional party la APHRC tum ke la claim vek po la si nona bang ke ako la so PGR vela long le ta alama vi ma pu alam do ko areng so bang so kar bang long ta first time lo la non helikang pang bob ra ke non
solo so tum ta areng so dum sob lo people ma disi kimi ke do polo Karbi Anglong rat ke do tum ara phata chuning ri lo matha pa menang jila non bangke sila non BJP sarkar phanyong si ili tum pahai bom pulong te ili tum to inut bahani tum apoka phan reng meji gari chenam long isatami Karbi Anglong rat ke la po mi kri kro bom bolage longli phelang abi bom po non ta thang ta vi non ta Bangladesh tum phan ke deng je phan se non chengwai bom lo li tum chini ne nang lo Bangladesh tum phan dak Hemonto Karbi Anglong ke van je phan si non bangke non bang so puthak chingki bom lo athe Bangladesh tum phan yong se wan pak polong te la tum ke vote ke la tum ke BJP phan si P8 to mati Karbi tum phan ke pipilo ke lage amoka jai ka thar ta ha moka ka pre ka phan ta ha puke Karbi tum phan ke hem prek amen pen ka che song tum an phangal ke pipilu ai Karbi tum ke ni sido de bon ke apoka joine ke plan joine tangka joine si sob sik se dura che wala ji autonomous council ta aja kong la che wala ji MOS MOU la hai ke ha puthak tame article 224A tame la hai tame wala ji lake an ke hala tuma bi dun po an ke hadak Bangladesh tum hanyong se dak Karbi Anglong wan dalapote an ke highway po ga highway po sitame Karbi Anglong bang ke lake virkok po Karbi Anglong long le virkok ji bang ke cheki bietum sakuri pen chenglok teacher pen chenglok engineer doctor pen chenglok la pen hospital along doctor la pen sakuria son an boring warsai anta bangang cerai labji Karbi atum ke pakom labji aveda ji moke refugee nang pe manji tante Karbi Anglong pen ke iri tuma phan ke nang plung jui la anta pem ji chobai mu langoi nona te nyong si Karbi tum akama tha polong te Karbi Anglong ke la ke dolong le Karbi Anglong dudun se tame ban se dudunang ji mola Karbi Anglong tumat konserta nona ko ke Karbia atum asap sap cerai dunong lang stame mola Karbi Anglong tumat konser stame ba case nang cerai daji kela nona Bangladeshi tum wang ke wang jia phan se deng ke deng jia phan se non chingwai bo ni tuma chini da tenge asi Karbi Anglong rat ke dutup an phan tanang chuning ri lo non la BJP tum non 60 dura lam nang ke thana rat pugela ke alang tum ke la APHRC tuma phan ji ai sarjai ka thara phan ke than an ta ka cherai et jia phan si kam klem vorek pen mai not to mol lo la se 60 dura bang ke la ke 1947 an inkan pen si la bang so BR America tum si bang proxy atim seng si alang tum hong bidhana lo India constitution along se alang tum tok pon la de la ke pudalo de 60 dur ke nili isia tumu pangbar dam si ba isi example pen si anam po la si 60 dur ta nangji la pen autonomous state ta itung ke power che hamanji autonomous state hang chot article 224A lo ini tum pa implement nangji pen 60 dur aja kong kavi ans da me tum ke pathe ponja phan ini tum la kam klem vek na la pen chi song vek na la sila bangso a 60 dur ke la ke isi lang dam polong te aprang pen sinang tok PL nang BPL Mikil Hill ili tum Karbia a phan ke la si nang tok PL la ke la ili tum ke la bangso ke tok ke ta bang ke tum ke nang ke war charge phan sila tum kam klem la si lang dam polong te la ke di example inke anamu ke ha amen tu ne kai pen ta me long le alo se do thuak me ta thun e inke anamu ke ove pharo no long le alo se do la tum ke rit palo te inke anamu wang mati di inke anamu ke wang ji ajat ka pre ke wang ve se ta me inke an ke ningkan pharo loge ta me long le alo se do thu the la tum ke rit elo bote inke an ke arong wang vek po thega so thak se non sarjai ka thar ha men tu pen ne la so seksedor Karbi Anglong aphan ili tuma phan ipanong pi Karbi atuma phan nang panong piloso seksedor pip joy lo la ke
BGP atum ASDC atum Congress atum alang tum long lipip kang joy lo pini APHRC tum se labang so asik sidur ke nang paklang lo hala read pan lo komen tu pening ke an tami arong wang lo la son thak sinon ke arong pawang et lo an ke non bang ke ki chulong ya phan ke in ki ke pang reng cholo asan ke anarong i dong cho se tami in ki yong si pang reng re te ali ave stame in ki ke pang reng atum ke a ok ka cholong ji a hom da jolong ji hon ta plang po pinde som po tak misen ta tum bunai lo po thela so taxi a kitab nang tok pi det lo biar amerika ta tumang tok pi det lo asila bang so 6 sidur pini Elvin Teronson thak 6 sidur ke lake chedor de long lita plak det ta un war phit ta un ba phan e karbiyong si kom hek pulong te ba keche ke bijum se omuna pulong te bang nang palu pon det ta un polam si no ga than rong langdam pulong te PGR VR long le long ke karbi tume kom hek halada ke keche ke be tum bihari tum se omuna unte halada ke pidia jalam lo bon ke lage siksedor ha walong tami oh la ke keche be tum do lo po plun elo po se pachalai da nang puge pujia kam lo bolake utumat consider tum alang le advaya lo pote langdam de la punang nak lo ako alam ta lang lo hada ke puge son se alang li pulo je siksedor long la paragraph 27 long ta than lo paragraph 20 long ta than lo la pen long ka prek ta than lo 1 2 3 jola bangso pu thak lam ta than lo la selang li pulo je governor la claim un je jong si hadak 62 long bangala son jo ja kong ave je dana ja kong the rai kali je la da kar bi jong si kom he ke che ke bi jong si do o polong te la ke governor jong si aning hang polong te la ke long so long le bang ke ha bang a phan pidet mi lan te non sonak thak ro bon te la da PGRV long ke ratung ke piri utuma consider dum ke pidet po ako pidet lo ke non ta la so pas eviction ha heda lage sita mi hada ke to ko la pugal dal mati di ka vedim anda ja kong pithuji la pen ke paba je phantal ana ja kong ta dolo lo mati di na se sarjai ka thar ason an ke abadu ta phodun de la sarjai ka thar ke thana than paklar dagi than pamika ji la se sarjai ka thar la tokso long ke than la pen 6 ro la ma than ke kar biang la tum lang dun pami tu aka prek tum lam ma ke ni lige langdam bote non sila tum ke charli la mati muka tem kar biang long turam rong hang tang ho muka Elvin Teron tang ho la hai tung non se ke charli la alang tum yong si aprang pen la hai lam yong si ke thekaret ba kenang the o pu pachini ji ning hang puta aprang man than noi mati nili non pu pilu ke sta me non ke pu dona bang ke alang tum ke non si ke charli la paragraph 27 ta non si ke charli la paragraph 20 long la charli la aka preka preang deng da la tum non se ke charli la non se ke tap ta kiri la non se la tum ki pur ke pura muthe la tum ke therak duglo mane karbe lo tum concert tum leda tum mang ke dat hem pu tum mang ke che tham the ha la ka preka pre ba tham de so ka therak sin non ke chon pro cho ni li pu dai mang ke ka therak thang la ka li lagi ke thek le ke thang li la tum ki la pen hai lam ke than thelu than lo polong te apok ka phana ve det pu la se alang le tum ke hai ka malam se kar ju kar biang long rat alam be kar ju kali ase hala pr biar long le tame ke eviction the khala lo la pen hala Elvin Teron tame governor yong sa ning hang pote bang tribal tum yong se ong ediat pote hada ke long le tanang palu pon det ta claim ase sek se dura bang ke la ke ri tum choton dor de posi MOS MU ta che tok lo aka prekri lo la pen ton ma state pen article 224A la hai pu thak si ya semet lo pu si than rong ke si along le ke dolo akiti claim er lo asok puru ke dolo hasok puru pa dona pojara bang ke chunang ni pojara bang ke heng no asok puru me kai chonang polam no bong ke la la se la pu bang ke tum kar bia lo ra tum ke mathadun dab nang ni pusin li chuning ri bang ke la halo la se ko mas nang than ba prama la solam si than junang je pen hala tum ta yong si anuka pe be yong si la 6 dora arona teng pe nang thanun keng set pos le chok he nono bang kali da mati jaiga thara phan sor sara re
ทันตาเบลปลามบางแกล่างตุมเกทันเทกเดอร์ปสิอะไรตัวเกทันตาปุโลอะไรตัวทันเทกตุมบางสิเกทันตาปุนนบางเกฮิลิดุนตาปุเดลอะไรตัวบางสิฮิลิดุนตาปุเดลใจกระทาบางกฮอกทันใจกระทาพังปุบางเกทันตาปุโลอันเดอะไรตัวบางเกกิปุดุนตาปุโลอันเดฮาสารใจกระทาบางเกทันตากันเลยโลฮอกสเกทันอะไรตัวบางเกปุดุนตาปุตุมโลถ้าเสกปุดุนตาเกทันตาก็มาบางหลอนแต่นังลิตุมฮัลโลกิปุดุนตับเกนะสิสารใจกระทาเกทันตับตินะสิอาลังลิกาเลียพันริเรอาลังลิเกเก็บปลางนั้นเยพันตาริเรโลอาลังลิเกจัสการเบียแค่พันกุทอดอาลังลิอานามานีกิบิบอมโฮเซลลิการไปเยภาษีการแรมเลยนะสินอนเก็บวางเจลังอันสตามิการเบียงลงรัตมสตามิมาทัดุนปามีนังจีนะสิamuka turam long hang evin teron alam ta kroi nang ni pali kroi nang jiti ma sita me alang tum non sex dur alam ke ding jeret awareness ke dore ke thanam re ke ale belu alang tum je rong khai phane thanam sita me jai ka tha ke thana teng lu hala paragraph 27 along se than po 20 long se than po amuka a b 1 2 3 pula halam se along se than po chapter 3 chapter 2 chapter 2 chapter 3 chapter 4 la halam se than po aba ang ding ak prek ta a b ha jet pusita me pusat kami lah kami lah saja kita ting setan po, kasi alang tum le $6 tani kami lah so $6 long ke saja kita tang setan rat po, telang tum ke kacikrong nun tabia pha, lalu lah si pini nila bang so video ke ceng pengke juta kalang tum pansta me kero pilo lah pen lah bang so video, aku anu kapek panda pitha lah si tingi ni pen subscribe pitha lalu kardo.